Thusim ding beh part 1 ngaichai ho dingin part 2 ahung um kit tai. Part 1 ngailou ho din description a khun link kakoi jin ana ngai uvin lang. Tuhin part 2 chu ana pan kit tau hite. Hiche nia kipat chun Lalboi toh kahung umkhom lhonin, genthei tah in kahung kikhusa pan lhon tan. Lalboi in jong sum cheng khat jong hin polut lou. Kei company natoh vang chu mohseh ahi jengin, kaloipa ding gelna jeh in, kanatohna chun sum 1000 advance in kalan. Hiche sum a chun geuchao tah in kakimangcha lhonin, Lalboi jin in langa kona smartphone ahin pohpeh chu ken kakichoisin, network toh kitong don theilou phone chu Lalboi kachoisah tan. Lalboi jin phone aneilou ahipon, alungset nu, alungset valna lama a mobile phone jong ana peh a, ama phone choi louva um ahitai. Lungsetna vang sang thou ve na. Jou teng, kei dinga ahin poh phone chu train sunga jong ahin manchah phei peh dan ahi. Phone kachoi gel lhon vanga keia recharge umlou ahin, ama network toh kikhen kit aboi thouvin, sun teng le gigin te umna a chun kache ji lhonin, wifi a konin internet kakichem ji lhonin, call center a natong dinga jan khat kapui le, aban kiti hung nom kit lou ahitai. Call center a natong nom vang chu hilou dan ahi. Hiti ahi phat chun keinin jong kamihet lhon jouse koma chun natohna thei nahet jing lou ham, tin kadong lele lhonin ahile, vangphat umtah in ute khat in natohna ding a-ong aume. Jingle ahung lhon le chun keiman hung thah lhon nange, atin hiti chun kaum lhon tan ahi. Ajing jingkah in Lalboi toh Ulhing nu chu alhon khomin, natohna ding a-ong e, atina lai chun ache lhon tan. Vangphat umtah in hiche restaurant a natong ding chun Lalboi jong ahung um tan. Hiche nia kipat chun Lalboi in jong hilai a chun na atong tan. Hijongle in bahara le neh le chah a ikithopina ding vang chu lhakit lang peh bou ahi nalai jin ahi. Ni phabep jouvin ken jong salary kahin mun, in bahara neh le chah, bet le tham ho kasah le, aval chu seikham jong ahi kit tapon. Ajeh chu advance a jong 2000 kana lahsa um ahitan. Nikhat office a kona in kajot le Lalboi ana kah laitah chu kagatoh kha bep siuvin, kalung adong lheh jengin, hitia gollhang khat ana mo kah jeng chu kagel le, min avoh ahi jeng dem, ahilou jongle a insung mite athi amang um ahi jeng dem, katin kalunggel a chun gel lou ding tin cheng kana gel man in, ipi jeh a ana kap ham kahet lou jeh chun, alhep ji jong kahepon. Chule nuina a lesah ding kati jongle, athu ala kihe louva mi kapeh tah a totna thusei ding jong chu nop thei kasa kit pon ahile, sei ding kavaimon, um ding dan jong kahepon. Phat chomkhat kakingaito jouvin, ken jong kanai phei jin ajah a, Lalboi, ipi thu um ham, ipi thu najah a nalhilunpi jeng hitam, katin ahile, thudang jong seilouvin kajah a, hibang bep ma eikibol jeng vang kalha ase behseh jenge. Hiti ding lam ana heleng, Delhi a jong hung naisai ponge, tin ahin seitan. Chuphat in ken jong kon ipi asei ham, kon ipi ti nabol a chubanga chu napohnat ham, athu ala seilouva iti kahetthem thei ding ham, katin ahile, Lalboi in jong agenthei pet a kakoma akitepna hephalouva, tua hitia um jeng vang atin, aban jong jom theilouvin alhi akitheh theh jeng tan. Ipi thilsoh um ham ti kichen tah kahetthem nailou vangin, nungah jeh ahi ti vang chu kahetthem tan. Chuin ken jong ajah a kaseijin, nang nahung le hibanga kilungmonpi a, nang hitia naum kit jeng vang nakichai deh e. Numei jeh maimai a kikap ding ham? Vannoi leiset a hibang nungah atama, tukal in mo lungneo ji tahih in, tia hitia kasei vanga chu, kei jong ama hung masanga chu numei khat jeh a kana kah kah jeng ahitai. Numei tampin numei jeh a kap pasal ho hi pasal lungneo ahi ana ti jiuvin, dih jong dih thou nante. Ahinlah ken vang kahapom behseh poi. Ajeh chu ilungset pen le hinkhoa dia ideilhen pen in ei-engbol ham, ahilouleh eidalhah le iti kap louva kium thei ding ham? Ilungset behseh lou khat chun eidalha jongle ipi khoh kisa val ding ham na, ati lou ong. Mihem asang ajan tam jongle mi jouse chu lungset kichan thei ding dihlou ahi. Mi khat chun mi khat bou lungset dihtah kichan ji ahi. Dongma ni le thum nei ho khun khat jong lungset dihtah achan lou tina ahi. Ajeh chu Pathen in pasal khat na agoa kona chu numei khat bou asem ahin, numei tampi asem ahipoi. Kana kihet doh to lhon lou vanga chu nungah khat jeh a ngol deh deh chu kana hi lhon dan ahitai. Chuin Lalboi in jong kei banga angailu ding akimu ding beh ahile lungoi nange. Ama jeh a gentheina simsen lou kathoh a, jum le ja tampi kana thohna ho hena sa ja helou banga aum jeng vang kapuna behseh jenge ati. Chuin ken jong hung o, an kihon ta hite. Ol in lungsetna thu sei kit na hite. Vohsa jong kahin choh ahin, hiche hi kihon hitin, ineh uva set phat le lupmun in thimthu lal na hite katin kanui lhon in. Keini chun puldou gu kabol thei lhon louva, vohsa neh jong kana sat tho lhon ahi. Keini koma chu vohsa kg 1 jong neh val um ngailou. Akihon jat jat chu kaneh chai jing ji lhon ahi. Ni phabep jouvin kagolpa chu dammo veisetnan achunga vai ahin homin ahile, na jong athong thei kit tapon. Sum nei joh la kium lhon lou. Dammo veisetna vai ahin hom chu lunggim vang um lheh jengin, Lalboi chu anatnan ahin phah teng kipeh jeng ji ahin, kagenthei lhon toh, kapuldou lhon toh, keini vang lah a lah a ding jong kaum lhon tapon. Numei jeh a khat akah lou kah le khat kap, hitia chu routine kisem dan a kah jong kakilhah ji lhon ahitai. Khat akah teng khat in alhep ji. Vangphat umdan chu kakah lhon vang akibang khah lou chu ahi. Kakah lhon kibang ngei ngei le vang insah inlhang ho dinga chu ngainom tho ding ahi. Totna dan a kacha ji vanga atah a thilsoh ngen ahi. Sum umlou toh, kaloipa natna la sang cheh cheh jeng tan. Alungsung dammo kit toh ahile, achaichaina a chu an jong aneh nom tapon. Lunggim vang um lheh jengin, kaboina lhon le hahsatna genthei kathohna lhon jouse insung mite hetsah lou ding kana ti lhon vangin, dammona chung ahi phat in hetsah lou thei chu ahi tapon. Ajeh chu kei sum lo jouse la kimang chai lhon tan. Aman la sum neilou, adammona la sang cheh cheh jeng. Adongmanu kahi tinun la, nadam hinam, iti hinkho naman hinam, ti beh jong hin sei kha talouvin, hoilang numei ham, Lalboi dammo thu chu a insung mite kahetsah lhonin, ahile a insung miten jong ni ni jouvin 3000 ahin thot pei jouvin, hiche sum a chun lou le ai kacho lhonin, kap tho le neh tho ajat jat kabol lhonin ahile, Lalboi jong vangphat umtah in ol ol in ahung dam kit tan ahi. Lou tampi kacho lhon vangin sum chu 1000 aum nalai jin, hiche beh chu kamanchah lhon ding hitam kiti chu adongmanu kengkoh achohna a ana kimanchai kit. Adongmanu kichepna jong vang chu asang thouvin, Lalboi in sum anei phat le bou adongma hiji, hiche pettah chule phatecha ahoupi jin, sum aneilou teng message athot jongle reply ji tapon. Call abol jongle koi aume hati ji hitam, hin hang up kit jin, achang thah aum ji dan. Kibenglut jeng jongle kilungdam pon tin, kei kitoh khah le sotna kabehlut jeng ding ahitan. Kei kitoh khah lou chu ama jong vangpha, kei jong vangpha kahitan ahi. Lalboi phat sotpi office che theilouva um phat chun, anatohna a konin jong anodoh kit tauvin. Asum lo la tarik 10 masangsea kapeh lou diu ahi, heiti kit un. Natohna hol kit ding, sum chena ding jeng aboi lheh jengin, keini umna vela natohna ding mun ong lou, agamla a chena ding chu sum ngai kit ahi. Chuti louva jong natonga ache seh le up down a 20 nitina ngai kit. Na atoh lou le la ama dinga jong phachom lou. Chubana ken kachanga in bahara le neh le chah kapohdoh doh jeng dinga um kit ahi. Keini Delhi um vang chu pul kadou khom lhon tailou chu aphachom e ti ding thil dang khat jong kahepon ahi. Nikhat keiman sum kapodoh in, Lalboi natohna ding holin, Outskirts langa kache kit lhon tan. Hiche ni jong chun kanal kit lhon in, Outskirts kilung tah a, hichelai muna chena ding ticket kakah kit lhon in, tua kanung gel le nuilih dih dih chu kahitan. Delhi a kaumna phat asot nailou jeh a, pao le ham, chule mun le jang kahet lou jong chu ahinan, ahi dih sana chu sum kanei ji lou jeh a, kavahdoh ji lou jeh in jong chu ahi pen in, aban le kakam mol kit le pao le ham lang chu kakhantou thei kit lou ahi. Mun ni mun thum kavet lhon vangin natohna ding mun ong umpon. Kavet lele lhon le mun khat ahin restaurant thah khat kamu lhon in. Chun keini jong hiche restaurant a chun kavalut lhon in, kahet khamkham chu kamoh jep lhah lhah jengin ahile, anana in jinga pat a natong thei ding chu kahung kihou lha tauvin ahi. Moh mi vang chu kahi lhon lou dan ahi. Lalboi jin jong hilai a chun na atong kit tan. Delhi a kaum lai thu eiseipeh un. Kavohsa thu, Manipur ho dukan bolna a vohsa cho dinga eimi nupi khat in eisol ahin. Ken la Meitei pao halkhat jong kahin het lou. Iti eihil hitam, tun vang kahe kit tapon. Meitei pao a vohsa kg 1 neipen kiti pao cheng eihil jouva kajah a chu, hiti chun kasei le chun napeh jing diu ahi eitin. Chun kei jong kache tan. Amanun eihil pao cheng chu injo le kigel mil khante katin, hijeh chun lam lhungin kasei lhung kei jin. Kiphalam lou helin ken jong dukan bolnu koma chun nupinun eihil bang bang chun kaga sei jin ahile ipi asei hitam la kahepon. Aphun belbul in atoh ngai ngai akitoh jing jingin, phat chomkhat ana tou ta diu eiti tei jinte kati jeh chun chair khat a chun katouvin, eihin peh ding chu kangah tan ahi. Ahinla amanu chun eipe mong mong tapon. Kei jong chun kangah khop manin, khatvei le kading jin, khatvei le katou kit jin. Phat chomkhat jouva chun Meitei pao a ipi ham khat asei kit in, ipi asei ham vang kahet tapon. Hiti chun katou ngai bangin katou jingin, eihin peh ding chu kinem pumin kangah jing tan ahi. Amanu jong chu lungdong thim hitan tin, Hindi paovin, aum tapoi kati ahi, eitin ahile kajachat dan chu ipi jong kisei ding hitam. Pao hetlou jong vang chu aboi thouvin. Dukan ngahnu beh chu nupi hile pha ding hija. Nungah adong hoi silsel khat koma hitia kaga um jeng chu kagel le kajachat thouvin ahi. Nilhah khat Lalboi jin kajah a asei jin, William, boi lheh jongle chun tuni lhah a vang nei kithopi angai je, ahin ti tan. Ken jong henge kithopi nange, ipi lang sanga kahin kithopi ding ham tin kadongin ahile, Bemnu hin ipi mong mong ngaito a hitia hi eibol ham, kihou chetpi ding kanom e. Jan nidan 11 teng anatohna muna kona hung ding ahi. Gachang hitin chuteng kihoupi leng kanom e, tin asei tan. Ken jong ipi kho ding ham, che ding nati le iche le hijeng chula. Nangin kihoupi le chun navela boina semgu aum khah le keiman kimaitopi nange. Tujan chu nangma bodyguard na kahung pan tah ahi ding ham, tin kasei tan ahi. Lalboi in jong nang jong vang thu kisei jouse totnan bou nachai je atin. Chun ken jong totna hilou chu, nang nakaka sanga chu amaho jong khatvei beh kasah ding kati ahi, tin kasei. Aman jong nang akap ji lou dan dan in eitin. Kei kaka ji chu ahile, aphachom dinga bou kaka ji ahi. Nang aphachom lou dinga bou nakap ji ahi bouve katin. Lalboi in jong ipi hile an kihon hitin, neh jou phat le ol in chena hite eitin. Henge hin hon in tujan kakithopi ding nahi jeh in, nangman an hon chu kilahdoh jeng o, tin kasei tan. Lalboi in jong vohsa hi ipi toh kahon ding ham eitin. Sijou poh mama an hon jeng o, tin kaseipeh in. Sijou bei hela chu iti sijou poh a kahon ding ham atin. Sijou um hih jongle, sijou poh a nahon pou le apha hi jenge katin hi. Lalboi in jong vo michavei, michavei tah nahi jenge eitin. An kaneh jou lhon phat in keini jong nungah chang din kache lhon tan ahi. Jan sot nunga nungah hung ho chu mitvet dingin ahoi thei lheh jeng uvin. Ama vang hai ti ding iti le, gari chunga kona hung kum lhau kitoh chetna gollhang khat toh kilhon ji tau. Hiche jan vang chu mi copper show bol ve a chih toh akibang jengin, phat sot thimpi tah ka nga jou lhonin, akisei sei nu jong chu ahung lhung kit tan. Achop toh amat tho jeng ding kati le, injo le eibeng inte kati kit jeh chun ka man ngam kit tapon. Mun thip jep teng kibol cha nante kati lhon jeh chun ka thim jui to peh lhonin ahile, pasal ni toh akijot khom kit tan. Pasal mi ni toh akijot khom amudoh a kon chun, ka golpa vang ihou jongle song kihou bang bep ahi jeng tan ahi. Ken la, man thei kisei lou, numeinu khu numei chavei, mi duhdah lou ahi kati peh peh jeng kit in ahile, ama la kap dih dih jengin, Lalboi umchan le maisoh a kon chu thil khat vang aume. Chule Lalboi hin alungset mong mong dan ahi ti chu ka hethem tan. In ka le lhun lhon phat in, ken jong Lalboi chu ka dongin ajah. Hiche nu chu toh itia pat a na kingai lhon hitam? Chule iti na kihet lhon a, ipi ti mong mong na ti lhon a? Na hinkho man dan lhon jouse chen achai hi hijongle, ka hetthem theina dingin nei seipeh tan. Chuteng ken jong iti pan ka lah thei ding ham? Lunggel jong um thei tante, kati in ahile, chuin Lalboi in jong amai a lonlhi pumin ahung kihet pat til lhon a pat in, athusim lhon jouse chu ahin sei tan ahi. Chennai gam a chun ka loi mi li toh kana um khomin, company chom cheh in na kana tong uve. Hiti chun ka loi ho chu toh neh le chah hihen, in bahar a man hile kana pe khom jiuvin, lung kitoh tah le kingailu tah in kana cheng khom uvin. Nikhat ka tohna muna kona ka umnau room chu ka jot le, ka het khah lou le ka mu khah lou numei chapang khat jong ana umin. Amanu ka mu chun ka lung adong lheh jengin, ahinla ama umna tah a ka loi ho gadoh ding jong chu nop thei ka sa pon. Hijeh chun thipchan in ka um tan. Muthim ding kon geijin jong, hiche nu chu aum jing nalai jin ahile, kei chu koima hetpi louvin kana lungkham lheh jeng tan ahi. Ka lungthim a chun hiche nu hi koi hija, i koma ana um ham? Hiti chan a hi kinungle lou ham, tin kana kisa boi chengin. Hitia lung ka gel pet chun Gogovin a inkote natong dinga ahin sol u ahi dan ho le, in langa kona mi nung ahin juisah u ahi dan chu eiseipeh tan. Chuin keiman jong ka donbut in Gogo jah a chun, ahile amanu hi eiho koma um ding dan ham, tin ka dongin ahile, Gogovin jong henge, eiho koma um ding ahi. Anun phone eihin bolin, ana umpin lang, natohna jong ana bolpeh in, eiti e, ati tan. Chuin ken jong, o, chuti chu ahile, i umpi ta ahi diu ham? Amonga ahin kilhonpi ho chu hoilanga um ham, tin ka dongin ahile, Gogovin jong a inkote thu anel nom lou jeh uva ahin pui jeng vang uva chu asasa anom lou u hinte, atin. Chuin ken jong amanu hi nang dinga na ipi ham, tin ka dongin ahile, ka tute ti ding dan ahi je, atin. Chuin ken jong, o, chuti ahile natunu chu phatecha na vettup, anatohna ding jong naholpeh ngai ta chu la na, katin ahile, Gogovin jong, kei natohna a khu numei kiti adei lou u ahin, nangho toh natohna chu vacancy umlou ham, eitin. Tupet a khu keiho natohna jong ong lou ahi, katipeh in ahile, Gogo chun kei la ki ong man ji louva, phat ong nanei teng nangin natohna ding ana holpeh on a, eiti phat in, ken jong a inkoten nang na nganseu hilouva, nangin kei nei nganse kit gon ham, katin ahile, aman jong ken phat kanei thei ji louva, nangin naholpeh lou le koiyin naholpeh ding ham, eiti phat chun, ken jong henge, naboipi nom lou jongle keiman holpeh tange, amonga natunu min khu ipi ham, tin ka dongin ahile, Gogovin jong amin lhing vang kahet hih a, min ngeiya Bebe, tin akou jiuve, atin. Hiti chun Lalboi jin ka koma la Gogo toh akihou lhonna chu aseijin, chuin ajom kit in, hiche nia kipat chun Bebe chu muntina kapuijin, anatohna ding kaholpeh tan. Pao le ham helou ahi jeh chun company hong hon jong anatong diuvin adei ji pouvin. Ama la akum chapan toh Khol le tol a che khalou ahi kit toh ahile, angol thet jengin. Ana ana in mun khat na hin, natong na ding mun kamu lhonin. Ahinla hiche company te chun, lhakhat na salary 6000 bou atiuve. Mun dang himhim la kamu jou lhon pon. Hichea chu atoh a, pao le ham athip jep teng, mun danga atoh ding hijongle, atoh bep ding chu ana hi mai tan ahi. Chuin ken jong Bebem jah chun kasei. Natohna ding mun dang himhim la imu jou tapon. Hiche company a hi natoh jeng lou le vang upai um tapoi tin kasei tan ahile. Aman jong he u, pao le ham la kihe louva, kachanga iti hilai a na katoh thei ding ham. Pasal beh jong kihi le pha dinga. He u, nangin jong hilai company a hin hung tong ngap tang o. Nangin nei khutua nei lhonkhompi ji lou le, kot le vai la kei i kati ding ham, ati. Chuin ken jong ken lhaseh a, 12000 kilo jeh a, hikoma 6000 bep kahung lo kit ding chu vang chu kagel thei poi kati nei. Aman jong he u, kalhonkhompi ding le katohkhompi ding mi khat beh aum lou le, pao le ham la kahet lou ahin, numei chapang kei i kati mong mong ding ham, ati tan. Chuin ken jong ipi hile, na inkote chu phone bol hitin, khatvei kihoupi hite katin, a inkote chu phone kabol lhon tan. Phone kabol lhon le achun nun ahin ping. Bebem chu pa neilou ahi dan le insung genthei val jeh a chapang ahi vanga, Chennai gam a sum hol dia ahin sol jeng ahi dan chu eiseipeh tan ahi. Chule kanao bang banga kasin a, anatohna ding mun ho jong kangaitopeh dingin aseijin. Kei jong insung genthei jeh a kol le vai gam a natonga kiche ahin. Chule insung miten jong kineppi tah a einei kit u ahin. Ama khankho ding gelkhohna jal a kanatohna lhaso jeng ding jong chu hahsa kasan. Akhankho ding gelpeh lou ding jong kanom kit pon. Ajeh chu inkoten kei eikineppi u ahin. Ama inkoten jong kei le Bebem chu eikineppi kit u ahin. Hiche pettah a lunggel ahah dan vang chu ipi kasei ding hitam. Jan khovah imu lou khoma kakigel jeng ahin. Pa neilou ahina bana jong insung gentheina jeh a achun nun hin sol a, achun nu akinepna banga aumlou ding chu kanom kit pon. Hijeh chun kanatohna nungsun a, ama khankho ding gelna jal a ama toh tohkhom ding chu kalheng jo tan ahi. Ajing nikho a kipat chun Bebem toh company khat a na katongkhom lhonin, kol hon ahou jongle keiman kadonbut jin, mi ni ipi asei ham ti ho jong kahilchen jin. Niseh le achun nun phone eihin bol jin, Lalboi, nanao chu chapang nalai ahin, nangman phaten chingtup jing o. Hahsat genthei jeh a ahin kisol jeng vangin, chapang ahi toh angol toh ahile, kalungkhampi lheh jengin. Gelpha louva nang toh bon nana kimuto lhon a, nangin ngailutna neitah a nana sahsah na ho thu ho kajah le, kalung jong among lheh in, nachunga kakipah lheh jenge ahin ti jin, akap lha dihdih jin ahi. Chuteng keiman achun nu chu kalhamon kit jin, He nu, lungkham hih in, lungkhamna ding jong aumpoi. Keiman ana khohsah jing nange kati jin ahi. Hitia ama kakhohsahna lam chun ka inkoten sum ahin sei teng u jongle kathot thei ji tapon. Chuteng ka inkote chu kei chunga alunghang kit jiuvin, tulai ipi mong mong nabol a sum akisei seh le kaneipoi nati jing ham? Ole khamna thei lou le ai u, ju le sa ho nangolpi khat tou ham? Insung hahsatna hepha louva ipi lung mong mong nagel ham? Panna beiya Chennai a naum sangin in langa hungdoh inlang, toh le tham ho nei kithopi leu chun phachom jonte, tin eihin house jing un ahi. Hitia ka inkoten eihin houset kom ule sei ding kavaimo jin, thipchan in athusei ho chu kamo ngailhah ji tan ahi. Thudih seidoh jeng ding kati jongle, numei ahi kit jeh chun kasei nom kit pon. Khat kipana chu khat lhasetna ahi, kiti chu keiman kaboldoh tan ahi. Ka inkoten eikineppina ho jouse kagel le, ka insung gentheina ho kavet ji teng, nasoso kiso tan tipeh jeng ding bou chu kanom jin. Ajeh chu kei jong insung hahsat jeh a hung vaikon kahina bana jong, kanaote jousen lekha sim asim cheh uleu, kanu le adam pet sanga adammo pet tamjo jin ahi. Kapa changseh in neh le chah, sum le pai abona ngaito ji ho chu kihetmosah thei ahi kit ji pon. Bebem kavet kit ji le achapan toh pao le ham helouva kol le vai lah a changseh a na atoh ding chu kagel mo jin. Chule achunnu thusei ho chu kana khang a aging jingin ahile, ama donda keima phatchomna ding bou gel ding chu kanom kit ji pon. Hiti ahi jeh chun keima dinga phachom te hih jongle, mi kipana le mi khoto kahi jeh jongle, Christian chondan toh kitoh in, ama pao le ham athip kahsen boipi tange katin, kanop le kada kibangin company khat a katoh khompi jing tan ahi. Hitia sun a jan um chom louva, ama toh kahung kivop a, kahung lhat khom jing phat chun lungsetna jong kalungsunga ana cheng kit tan. Hitabang ma chun, aman jong kei chu eina ngaidoh tan ahi. Achamcham in lungsetna chu ahung pengdoh tan ahi. Chapang mit a bou kana mu, ama toh lungset hinkho kimang khom inte ti vang chu lunga jong kana gel kha lou ahi. Ahinlah loi le pai a kona lungsetna hung peng chu, ama chu akhoto lheh jengin, numei dang jouse sanga hoijo le deijo umjo danin kagel tan. Masanga chu nungah dang toh jong kana kihou ji ahin, ama toh giltah a kahung kingaidoh phat in vang nungah dang himhim chu hou jong kahou nom tapon. Kei ding mong monga hung penga, chule kei a ding mong monga Pathen in eihin solpeh hinte, tin kana gel tan ahi. Amasa chu ama jong a upa dan a eina gel ahin, ken jong kanaonu dan a bou kana gel ahi. Itih kah chu lungsetna hung penga, iti kahung kingaidoh lhon ham jong kana hethei tapon. Akhankho ding gelna jeh a phat sotpi kana boipi chun lungsetna jong aletsah in ahile, lungsetna chu seithei lou khop helin ana sang tan. Kalungset dan dan chu alhase kha ding jong kanom ji pon. Amai a mitlhi alon kha ding jong kana phal ji pon. Lungset ijat kana nei vangin, ama banga kangai ding le kalungset ding vang koima ana um tapoi. Kalungsetna ichan a gil a, ichan a sang a ham ahet jeh chun, kakoma um teng akisensah jin. Kalungsetnan eijo val phat chun aumchan jouse jong kavet nomin, amitmona le ahoimona himhim kahe tapon. Min aseiset ding jong kanom pon, min aseiset jongle kana ngainom ji pon, ama sangin kei joh kana lunghang jo jin. Lungset kiti hi hoiya hung kona, chubanga chu ama kalungset jing hitam, kei jong kana lungdong lheh jengin ahi. Phat khat khat le insung genthei dan thu ho aseijin, chule amaho ucha lah a ama alen pen ahi dan jong aseijin. Ama bon chapang kisa tah a, ama atah a pen ahile, anaote chu chapang neocha cha bou hin alai diu dan ahi. A insung hahsat diu dan ho le anu lungjin ji ding ho chu kagel ji teng kanuh gui abingin, kakhoto ji lheh jengin. Insung genthei jeh a imacha jong helouva, kol le vai gam a ahung jeng chu kagel ji teng lungsetna asang dehset jin. Lungset jalin, keima ding le keima insung ding sangin jong kalungset, ama le insung mite ding bou chu kagel khoh tan. Phat tamjon jong amaho insung thu bou chu kagel jing tan ahi. Achunnun insung boina ho le insung ngadammona thu ho asei ji teng, ama le sum anei ji pon. Chuteng, kasum lodoh lhon chu katohkhom ji lhonin kanatoh ji lhonin ahi. Ama toh kakihet masanga chu ka inkote lhani jouse le sum kana thot ji ahin. Ama toh kahung kihetna panin vang khatvei cha jong kathot kha tapon, hijongle lungset jalin khoh jong kasa deh pon, chule mi boina a kapan thei jong chu thilpha ahi kati jin, kei le kei kana kipahcha jin ahi. Kalungset nu dingin vang imacha it kanei pon, ka hinkho jeng jong kaphal thengsel in. Ama jeh a jum le ja kathohna jong atamin, chule seiset japi kachanna jong atamin. Hijongle lungset jal a hitiho jouse chu kana kihetmosah a, kathoh lhung jou ahi. Achunnu jong phone ahin bol jingin, abang le eipahcha jin, achanu jong kadinga aphal mong mong bangin jong thu asei jin. Nikhat anun phone ahin bol in, chuin achanu jah chun, Delhi langa nanu neo kom joh in um tan, tin ahin sei jin. Kei toh jong kakihou lhonin, Bebem nun Lalboi, hiti chan na umpi a, khohsahna neitah a na buipi a, natohna jong na holpi a, chule nang jal a cheng khat cheng ni ahin thot a, insung boina ho ahin sutlhap ji hi kangaito le, abona nang jal ahi ti kahen, nachunga kakipah lheh jenge. Nakoma um jong chu aphanan, hijongle kiphat lam jong um them tan. Anu neo kom joh a umsah ding kanom tai eitin. Chuin ken jong kadonbut in, Anu, thil jouse Pathen jeh joh ahi. Keima jeh ahipoi, ipi hijongle kachunga nakipah jeh in, kei jong nachunga kakipah e. Kiphat lam jeh a mun danga sol ding nati ahile vang sol da jeng le chun kanom e. Kiphat lam ding jong umpoi. Chule hichan bon kiboipi ta, tua boipi val ding jong umtalouva, ipi nakiphat lam ham? Ahinla nangin hikoma aum sanga, hulang kha khun um le phachom jonte nati ahile khoh dehpoi. Nangma phatsah bang hitante katin, ahile achunun Lalboi, hulang joh khun um le phachom jonte kati e. Ajeh chu dammo veisetna ho atoh kha jongle anu neovin aboipi thei ahin. Chubana neh le chah hihen, chuteng tohna ding hijongle angaitopi thei ding ahin. Khulanga joh um tante, lungnop mo nan vang gel hih in, eitin ken jong henge henu, lungnop mona ding aumpoi. Nacha chu nang thu ahin, chule kei sanga nangin aphachom jo nahet tei ding ahi, katin hiti chun achunnu toh kakihoulim lhonin ahi. Achunnun athumopna le aphatsah banga jingkho hung vah le, ama jong Delhi tolpi jona che ding ahitai. Lunghel jong umin, da jong aumin, lenkhom lai nikho anop lheh jeng vangin, kikhen ding nikho vang nopna himhim aumpon. Jingkho hung vah da jeng henlang, ama toh lungkhat le thakhat a kilengkhom jeng le kanomin, thil kibol jouse le thu kisei jouse chu lunghalna bemin bou apang tan. Itih phat le kakimelmu kit lhon ding ham seithei ahi talou jeh chun, kakituhtuh lhonin, kihom tho tah le kilhalal tah in kitepna kasem lhon tan ahi. Pah hoi tam henlang, lengdang asang aja um jongle lungtup molso tei dingin kakitem lhonin, kon ipi sei hen, khenna thei thulam leng hung tam jongle lungset josah a, thisan vat khat le haina hu aum laisea pangdet jing ding le, huisi lang hen, thimpi jing jongle thina teilouva kikhen louhel din kakitem lhonin, kilhahlal vang um lheh jengin, hiche jan vang chu kei dinga imut louna jan le lunghalna jan chu ahi mai tai. Hetman louvin jingkho ahung vah tan, kikhenna ni ahung lhung tan. Kakingai lhon val jeh chun ama jong akap in, kei jong kakap jengin, hijongle phat in koima anga lou jeh chun mitlhi long pumpum in kakivailhah lhon tan ahi. Kei dalha vaikon nia kipat chun lunghalna jengin bou eitomin ahile, kavetna jouse chu ama toh lungtoh a kalhat khomna ngen ahi jeh chun, lunghalnan bou hinkho kamang jengin, an kaneh jongle lungmit in ama toh kaneh khom lai nikho ho alangin, natonga kache jongle natonga kache khom lhon lai nikho ho alangin ahile, hinkho nopna himhim vang kanei thei pon. Hiti chun nikho tampi chu ama ngainan jaitha kanemin lunghalna jeh in kangui jeng tan ahi. Kangai val jeh in Delhi a kon kahungin, phat chomkhat kahung um e. Ka phone eithumpeh in ka ihleh vangin, lungset jal in kana pen. Hiche nikho chun, ama koma nang bei a hinkho man vang hahsa kasa val jenge. Nasohmai melmu louvin nidan khat jong kamong jou ji pon. Nang jao louvin kahinkho eilhing jou poi, kei jong Delhi a hung um ding kanom tai. Chutile nasohmai ngui hiu chun eikipahsah intin, kasei lunglai jong dam tante, kana tin ahile, aman jong hungin, ken jong kangai jeh e natin, hijeh a chu kei jong kahung ahi. Ahile, tukah a ipi thu mong mong ana jah a, hibang tah a hi eiengbol jeng hitam? Tun vang houkham in jong eikhel tapon. Ahinkho man dan le alunggel jong ana kikhel lheh jeng tai. Ahinlah ken lungset dihtah kalungset ahi jeh in, eiengbol chan in kalungset jon. Houset ding jong kanom deh pon. Hijongle aman eibolna le anu neovin eihousetna ho kamcheng ho vang kalungsung in adou jou tapoi. Achunnun jong ipi lung agel a, khatvei beh jong eihin hou kha lou hitam atin, amitlhi along lhaliu jeng tan ahi. Chuin keiman jong kadonbut in ajah a, alunggel le umchan chu lungdon vang um thouve. Agenthei nikhoa napanpina le nakhotona ho gelpha talouva, hitia um jeng chu kidang kasa val e. Nasei ma bangin, achunnu jong chu asei lungmolna lom e. Idinga hita chu khankho nunkho neilou banga khotona beiya mi abol jeng u ham? Mite jong vang ajat jat um tauvin, lungdon tijat um lheh tauve katin ahile, Lalboi chun hiti ding lam ana he leng, agenthei nikhon jong ana panhu ponge, chule lungsetna jong ana pe naisai ponge atin. Ken jong Lalboi, ahi e. Khatvei beh, Bebe em nati nu chu kimupi hite, chuteng ken ipi lung agel a hitia um jeng ham dongchen nange, ajeh chu chapang ahi jeh a alunggel kikhel jong hi maithei ahin. Chule asingsung mite jeh a jong hitia hi um hi maithei ahi. Ipi hile nangin kimupi ding dan hin ngaito nang. Chuteng alunggel dongchen hite, tin kasei tan ahile. Lalboi in jong kimupi ding jong hahsa chu, ajeh chu aumnauva gache ding jong anu neo jeh a hithei lou. Iti jong kimupi ding hitam, ati. Ken jong lungthoi hih o, alampi hung um nante katin. Hiti chun kakihoulim lhon in ahi. Hichun Lalboi chun jingkah seh le ipi abol hitam. Hoilai chai ipi ti ham chu aban phat le nasei kit u hitai. Tunia ding hichan chu nakichai tai.